Roma henüz güçsüzken İtalya'nın kalbinde başka halklar vardı. Onlar boyalı mezarlar ve pişmiş topraktan tapınaklar inşa ettiler. Demir ve kehribar için Tiren denizinde yelken açtılar. Romalılara kemer yapmayı, tin tanrıların iradesini okumayı ve oyunları sahnelemeyi öğrettiler. Sonra sadece birkaç yüzyıl içinde şekillendirdikleri romanın içinde eriyip gittiler ve dilleri bile sessizliğe büründü. Kendi kitapları kayıp, yazıları ancak yarısı anlaşılabilmiş bir biçimde çoğunlukla aynalar ve mezar duvarlarında günümüze ulaştı. Bu, erken İtalya'nın kayıp ustaları Etrüsklerin ve Etruria tepelerinde hala asılı duran o sorunun hikayesi. Bu kadar parlak bir medeniyet nasıl oldu da basitçe yok oldu? Etrüsklerin kökenleri konusunda antik dönem yazarları bile farklı görüşlere sahipti. Zira Yunan tarihçi Herodot, Batı Türkiye'deki Lidya'da hüküm süren Kral Atis döneminde yaşanan büyük kıtlık yüzünden nüfusun yarısının kralın oğlu Tirirhenus önderliğinde İtalya'ya göç ederek kendilerine Tirirhenler adını verdiğini ve bu Lidya kökeninin yüzyıllarca kabul gördüğünü anlatır. Ancak Roma'da kaleme aldığı eserlerinde tarihçi Halikarnaslı Dionysius bu görüşe karşı çıkarak Etrüsklerin hiçbir yere göç etmediğini ve kimsenin kolonisi olmadığını savunmuştur. Ona göre onlar ne dilleriyle ne de yaşam biçimleriyle başka hiçbir ulusa benzemeyen çok eski bir milletti ve kendilerine Tirhenler değil Rasenna diyorlardı. Etrüskler İtalya'da yeşermiş, dilleri neredeyse hiçbir dille akraba olmayan izole bir medeniyettir. Başlangıçları ne olursa olsun, M.Ö. 6. yüzyıla gelindiğinde Etrüskler, İtalya Yarımadası'nın en baskın gücü haline gelmişlerdi. Zenginlikleri topraktan ve denizden geliyordu. Etruria tepeleri ve Elba adası, Akdeniz'in en zengin demir ve bakır yataklarını barındırıyor, Etrüsk gemileri ise bu metalleri Yunan çanak çömleği, Fenike lüks eşyaları ve uzak kuzeyden gelen kehribarla takas ediyordu. Yunan yazarlarının Batı Akdeniz'deki Tirehen korsanlarından söz etmesi ve M.Ö. 540'ta bir Etrüsk donanmasının Kartaca'yla birleşip Alalya Savaşı'nda Yunan kolonisini yok ederek deniz yollarını bir nesil boyunca Etrüsklere kazandırması boşuna değildi. Siyah Bucchero seramikleri ve bronz eşyaları İspanya'dan Karadeniz'e yayılırken binlerce Yunan vazosu Etruria'ya akıyor, o kadar değerli görülüyordu ki bugün Yunanistan'dan çok Etrüsk mezarlarında sağlam örneklerine rastlanıyor. Tapınakları taş temelli ahşap ve kerpiçten olup parlak renkli pişmiş toprak bezemelerle taçlanırdı. Çatı kenarlarındaki antefikslerde kırmızı, krem ve siyah sırlı tanrı ve gorgon yüzleri yer alır, genel büyüklerinin üzerinde ise Vei Apollon'u gibi ileri adım atan pişmiş toprak heykeller yükselirdi. Her yerde bronz vardı. Eski dünyanın en yetenekli metal işçilerinden Etrüskler, mitolojik sahnelerle bezenmiş aynalar ve Arezzo'nun hırlayan kimerası gibi aslan gövdeli, yılan kuyruklu ve sırtından ikinci bir baş yükselen yaratıklar döküyorlardı. Tanrıları onlara yakın, gelecekleri ise çevrelerindeki dünyada yazılıydı. Etrüsk inancının merkezinde, Haruspex rahiplerinin kurban karaciğerini gökyüzü bölgelerine göre yorumladığı kahinlik sanatı yükselirdi. Piacenza kentinden günümüze ulaşan ve üzerine 40 tanrının adı kazınmış tunç bir koyun karaciğeri modeli, bütün bir inanç sisteminin somut bir haritası olarak hala varlığını korumaktadır. Yıldırımlar, kuş uçuşu ve bulut biçimleri birer mana taşır. Etrusça disiplina, Etrüsklerin Roma'ya bıraktığı en kalıcı armağanlardan biridir. Bu kadim halka dair bildiklerimizin büyük kısmı, ölülerini toprağa verme biçimlerinden süzülüp gelmiştir. Şehir dışında, Cerveteri'deki tümülüsler gibi devasa toprak yığınlarıyla örtülü ya da tüf kayalara oyulmuş uçsuz bucaksız mezar sokakları inşa etmişlerdi.
Tarkinia'daki Leoparlar mezarı gibi boyalı odalarda ise ölüleri yas değil, şölen karşılardı. Çiftler sedirlere uzanır, hizmetkarlar şarap sunar. Flüt ve lir eşliğinde dansçılar toprak sarısı, kırmızı ve mavi ile resmedilmiş ağaç koruluklarında salınır. Etrüskler en şaşırtıcı adetlerini burada sergiler. Zarif giysili, altın takılı Etrüsk kadınları kocalarıyla eşit biçimde herkesin içinde yemek yer. Bu özgürlük, kadınları gözden uzak tutmayı bekleyen Yunan ve Romalı yazarları dehşete düşürmüştür. Dünyanın tüm inceliğini tek bir nesnede yakalamak mümkün. Cerveteri'de gerçek boyutlu pişmiş toprak bir lahitte, sonsuz ziyafetteymişçesine minderlere yaslanmış, yan yana uzanan karı koca. Kadın erkeğe sokulmuş, adam hikayesinin ortasında elini kaldırmış. İkisinin yüzünde de arkaik çağın o her şeyi bilen tebessümü okunur. Lettörüme değil, bir evliliğe adanmış bu anıt, antik dünyanın bizlere bıraktığı en insancıl imgelerden biri olmayı sürdürmektedir. Etrüskler, sanatları ötesinde Roma'nın hocalarıydı. Tarquiniuslar gibi hanedanları kültürel miras bıraktı. Etruria'dan kemer ve tonozu, su kemerleriyle arenalarını yükseltmek için alan Romalılar, devlet adamının mutlak yetkisini simgeleyen fasçesi ve gladyatör dövüşlerine dönüşecek zafer alayı fikrini de bu topraklardan devraldı. Latin alfabesi, Etrüskler aracılığıyla Yunanlardan Roma'ya miras kaldı. Etrüskler Roma'yı biçimlendirirken geleceğin imparatorluğunun temelini attılar. Ne var ki bu imparatorluk onları yuttu. Roma, bağımlılıktan rakip güce evrilirken denge bozuldu. Milattan önce 396 yılında aylarca süren bir kuşatmanın ardından Romalılar başkentlerine yalnızca birkaç mil uzaklıktaki büyük Etrüsk şehri Veii'yi ele geçirdiler. Ve bu düşüş, Etrüsk hakimiyetinin sarsılmaz sanılan büyüsünü sonsuza dek bozdu. Romalı tarihçi Livius, Etrüsk kudretinin adının şanıyla Alplerden Sicilya boğazına dek karaları ve denizleri doldurduğu bir dönemi anımsıyordu. Ancak bu hatıra çoktan solmaya yüz tutmuş ve Etrüsk soyluları Roma yurttaşlığına geçmişti. Etrüsk tanrıları Roma ibadetine sindirilirken dilleri de yavaş yavaş suskunluğa gömüldü ve miladın ilk yüzyılına gelindiğinde mezar yazıtlarını okuyabilen neredeyse kimse kalmamıştı. Bu yok oluş bir felaket değil, adeta bir erimeydi. Etrüskleri tek bir yangın ya da salgın tarih sahnesinden silmedi. Onlar kuşaklar boyunca yavaş yavaş Romalılaştı, adları Latince'ye evrildi, dilleri unutuldu, kitapları çürümeye terk edildi ve Romalıların bütünüyle silemediği ne varsa onlara miras kaldı. Kemerli köprüler, savaş falları, oyun uğultuları, Etrüsk yankılarını adını unuttuğumuz bir dünyaya taşıdı. Onlarla birlikte okuyup anlamakta zorlandığımız dilleri de yitirdik. Yunan alfabesinden türeyen Etrüskçe seslendirilebilse de bilinen hiçbir dil ailesine ait değildir. Çoğu kısa mezar yazıtı olan sınırlı metinler dilin sır perdesini aralamaya yetmiyor. Pirgi tabletleri, ince altın levhalar üzerine Etrüskçe ve Fenikece hemen hemen aynı mesajı taşıyan nadir bir çift dilli anahtardır. En uzun Etrüsk metni olan Liber Linteus ise yalnızca keten sayfalarının parçalanıp bir Mısır mumyasına sarılması, vatanından çok uzaklara taşınması ve asırlar sonra gerçek kimliğinin fark edilmesi sayesinde günümüze ulaşabilmiştir. Mezar taşlarından aynalara ve bu tuhaf kalıntılara uzanan yolculukta bilim insanları 2000 yıl önce susmuş bir sesi kelime kelime işitmeyi sabırla öğreniyor. Cerveteri'nin tüm ülüsleri bugün hala çimenlerin arasından yükseliyor, Tarquinia'nın resmedilmiş ziyafetçileri kadehlerini karanlıkta hala kaldırıyor. Bilginler, tunç aynalar ve mezar yazıtlarıyla kayıp bir dili hayata döndürüyor. Pişmiş toprak tebessümler ve fresklerdeki danslarla Etrüskler, Roma'nın temellerini atıp içinde kaybolmuş bir uygarlığın sesini yükselterek Roma'nın ne kadarının daha eski bir kökenden geldiğini düşündürüyor.